Tomonar Wikithejok Hemrit Kanahok EPHLC asong japo bang trok atum phatek pen ki jok long apot EPHLC Dwarbaguri aro atum ning kacheparong pon Ingding Nerkep Youth Alliance Against Corruption Mahangketek Arani Katalon Kardom pinia daba birta long penili sami mirina hansepi pinia birtang ton pen arjuponik tha kidam tang thereponi phai krep horni to monar vela pen herai ke klo ahir ke tan pika jok chinthong hawar pin nang an arong along hemrit kan hok dun pirthe botor bokan kachelara jok ason phere mime angthek nang klang bom tanglo langdam le pute lapuson botor bokan kachelar lake jesemet pirthe monit Kichan parpik lapen thengpi thengprang aphai nang kijum bom ajoksi nonapor kap here meme ang nang klang bom lo Lason si kidam tang thereponi phai krep horni chinthonga hawar mukindur kungripi hetmonso long elubui singdoloi lekthia rong malom tomona velapen herai ki klo ahir ke tan piga jok rong trok kachobochia rong along pinang an hemrit pen ki chenglo hem ahormu hotar kana hok tun lasila puson ki sungke phwara tatum pen Karbiang Autonomous Council ki chari ke thekiding lapen local MEC Avijit Kroatum aking rialong kirap kachohang padupong Ulukunchi pen hemari rong par Karbiang long live Kidamtang Thereponi Phai Krep Horni Dwarbaguri Constituency All Party Hills Leaders Conference Amaipu Mondor Singh Ingti Mithangasai Hemalong Pherangke Amai Ingni Ponsi Kidamtang Apor Nijang Karbiang Long Along EPHLC Mass Rally Kedeng Ponahut Bang Trok EPHLC Asongja Potam Aphan Raikom Sai Khiatum Neb Ingnangsi Phatekarlo Beng Cheklo Bang so pen non puthot bang trok APHLC asongja potum phatekarlo pen ke jokelong aputhak ningarong chipisi ningkang sampen kedeng du Kidam tangapor hud APHLC asong pen hemprek aparman a constituency tinalong hemprek aparman armu kachejeng akache songpon padoponlo labang so unahud nijang Karbiang long along tami hemprek aparman kache songasai kedeng pon unahud wothat langso raikom sai khiatum pen bang trok EPHLC asongja potam aphan nep innang dun cheklo laso long pen puthot phatekarlo pen ki jok ke long thwa jok All Party Hills Leaders Conference Dwarbaguri aro atum pen tami ningkarong chepaklang ponsi kedeng dun bangso pherangke amaya long Dwarbaguri APHLC amai Mondor Singh Ingti pen kaningje ponateke non kichari pom a sarkar tum EPHLC asong pen hemprek aparman kachi song ponalong nangke pasik sak dun de deji aphan tami pachini pon lapen non ki wang jilangar ni tami hemprek aparman lapu anso se kachi song amide kangthur pon ji aphan EPHLC Dwarbaguri aro atum pen tami chisik pon pedopon lo puta ningje pon Leader bang trok hamdan district jel pen nang jok na so puthak ni tum welcome pilon ni tum 26 on Dwarbaguri pen ni tum non archo tong don keleng sitame ni tum karcho ji phan sisik sidang bomlo lapen alang litum ke phan ke song long ri long par phan ahok pet hemprek phan ke song pon se ni tum Dwarbaguri ipesimen takur bang payo dono alida non nang jok elo lapen ni litum jel ke jam je bang ke anto se jang nang la nilutum tichini abang putin ala episode silong ke ya song ya tum bang ke anto se ke jang nang la sitamine tum episode pen ke jel ke jang pen ke nilutum pherere nilutum ti song khebji nasi non ke bang jelang an sitame nilutum Dwarbaguri pen episode se hin pen sitame nilutum on an ke episode ke pang tangi pang klem bompo pen hemprek ahok pen hemprek ke long wek nang ye phan pen siksedor power cholong wek ye pan nilutum an ke song no po Dola marapen Arjison Rongpar Karbiang long live Lakhaing korapli
Diopani MEC constituency ke parlo stadium number bagan mate Santipura long ke damtang Therepo chiklo ni phai krip horni anelo por phai krisi apor pen ingdeng nerkep YAAC asong mahangge thek ani mesen pen ke paman Ingdeng nerkep Youth Alliance Against Corruption mate YAAC amahangge thek ani ketalona mai long mai ka chapahem phupon mai phu Sanjay Tiso hin pensi mai chari pondo Lapen aluhi ke pachinia por YAAC kongchon bang mirlong bea tu mahin pen karbia khai amana peng ke do poho pi pajir ponsi ke pachinia sai angdeng deng ponlo anelo por phai sia por pen aluhi sar po hin pen kek mate him ke dok ingthan ponsi hirjume hang pi pon labang so mai long aluhi amana peng pen kachitong dun aluhi sar po Bokajan Judicial Court Advocate Bikrom Teron lapen Bokajan Judicial Court Advocate Kamin Teron piatu maphan chopaponsi corruption mate ke chopang le masai hello pier the thak kachi hungnai asai langno lo lapen la so sai ke do adim ke kidukelak heme jangre atum kaching thordun un e lapen la hai asai ki pavirji plote arona teng pensi claim nangji alote mesen po ki chopang le masai ke claim ki pi abangta lapen kacho hangke deng abangta ki chokche isivet lo Lapuson dokok polote insai nang po rong rup malop lapuson kachini nia tuma phan ke kachirok tok amai pedodam nangji ansi chini ji puta mai long jaipon Dipholong kedo hurchodot Sri Mangal akulat alam ki sitame arona tengpen insai paminangji puta chethanpon lapen corruption mate ki chopang limpu ke jesamet political administrative Public lapen a department tin alongta la soasai do puta anutin mate anut pen thanpon Mane corruption ke di within us long si dolo ilitum long ta dolo corruption ke tamela so corruption ke 5G phan ke di ho ilitum men sila ta ke chengnang ko la se di awareness camp ta padonai mo pen ta ne lining je lo labang so mai long kachitong dun KUYA asong pen Bikrom Timong Anti-Corruption Youth Power of Karbiang Longpen Arun Terang KSE Pen Sarlongki Tokbi Students and Youth Democratic Council Gopal Teron Anti-Corruption Youth Power of Assam Pen Emmanuel Kiling Lapen Rongasar Lapen Kaddu Kawe Pangrum Pet Pen Bang Pharu Isira Ingkoi Sosiatum Chitong Dun Pineng bang ladak ada datum corruption alam he kachini ate rong arlo development के लिए पठाक से अलग तुम डाक इसी कचेरोक टॉक अमाय पादुनंग मते लद्दाख फाउंडेशन डे बांग डाले सेलिब्रेट नंग उसी पेनेंगे लद्दाख दिखुबेन डाक अंशबान दे लो पहला मती पेन सैमसन इंटी कार्बिंग लोंग लाइफ आमर जीवन अदवाई किनांगजी अतुमा फान इसी बिरटा केमी Bangso do wainon ke Karbiang Long pen West Karbiang Long along setami long ponikji lapenan parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji lasi humri ignon amar jivan adwai ki chupensi nomili phugar tin duni ni da kimilo la so adwai chu che ko gen ji chuklen thi chu dan thi pen ke nona so adwai ki chupen ki common the du pensi नीली चिथेगलो नीली चिकलो जमनी जोथम लसोंता नीली लंगलो समे आमार जीवन अदवाई का चैनल पे लहाय की सोता नीली आकिसो विद्यालो क्लार्डाक पेन काचिनी जियाफान ट्रॉक्सी 5 हिनी ट्रॉक फो 5 ट्रॉक्सी नेरकेपलोंग हुमरी इग्नोन A fashion show like never before conducting for the first time in Dipu, the headquarters of Karbi Anglong, a contest for the Fashion Icon 2023. Kalpana Devi presents Fashion Icon 2023. Ki khobor Assam, I'm Aradhana Sharma from MTV Splitsvilla Season 12 and I'm here to give you all an exciting news that for the very first time a beauty contest is going to be held in a beautiful place, Difu. A beauty pageant like never before categorized include Mr. and Miss, Kids, Teen, Misses and Trans. Hosting for the first time ever at Dipu town. Registration opened and the registration fee per contestant is only 1,200 rupees. Grooming dates are scheduled on 26th and 27th of March and the grand finale of the Fashion Icon 2023 would be held on 28th of March 2023. For more information, contact
70025 89558 60029 70261 Russian Defense Ministry hin pen klardalam the ke pachini ponahut ke than bon ke lapu henlo Russian fighter jets pen ECR sim setame roda hempen ke paklomate ke aponawi lapen US drone UAV penta chetongte amithang rod ke pasanga hem an thang the pin pensi nangchele ponthulo Kidamtang Tere Chikloni Pai Kripliar ni Russia Defense Ministry hin pen US military drone unmanned aerial vehicle mati UAV Black Sea long ke klodam chok aputhak pherangkya mai kang nipon Labang so pherangkya mai kang nipon nang kok alam thege kidamtang ani US surveillance drone UAV aphan Russian warplanes pen ke apona joksi labang so drone sai jok je pen Black Sea long tong sikkot pasun pon nang kok lupu akoi ke dop apot puta than pachini pon Bon sitame labang so mai pen Russian Defense Ministry pen lam theke paklang pon ke labang so drone ke Russian jet pen ke apona jogle kaheno kali labang so drone kaheno ke lake serve maneuvering mate men ke pakek pon phida jok pusi than pachini pon labang so lam klar long RD ke parodunji aphan pura Russian fighter jets pen ECR sim sitame roda hempen ke paklo pon mate ke apona ve lapen US drone UAV penta kachet heklong avi amithang rod ke pasang ahem anthang thepin pensi nangchile pon thulo puta than pachini pon International Text Report Karbi Anglong Live Kidamtang Tere ni Pai Kripliar ni Indian Meteorological Department mate IMD hin pen Assam la pen adungarai along ria phan nipli apharman botor asang kilang ang thek ki paklang pon Indian Meteorological Department mate IMD hin pen ke paklang pon ki non ki wang jilang ani Assam angkang arwi ki the pigji angring do la pen along ke herai ke klo tomon ki thela pen cheterami ke klo ponji angring setami do puta pachini pon IMD hin pen ke pachini pona ting pulote non ke wangji ni thom ni pli angbong si RV ke the sitame thek pon longpo pinpur dam sinang ke damtang aruya prang Central Meteorological Department mate CMD hin pen botor ang thek ke paklang pona ting ke Assam along ria long aningkan wang pen pangbar dam lote pining bang ke phan trok sikebra trok an RV ke jang jungpon heklopusi paklang pon Assam along arkoi la pen thang achiklo along ko an ma RV ke jang ponangji la so teng jang pon pe derlu la pen Assam along ria long prek jam ahawar long ke RV amatsi jang pon pe pin khangjang puta peklang pon la puson RV ke jang je ke Assam along ria long chotkali Arunachal Pradesh along phan phokebra ke thom Manipur along phan trok sirkebra sirkep Meghalaya along phan trok sirkebra sirkep Mizoram along phan pharo isi la pen Tripura along phan pharo isi an pen arkoi la pen thang achiklo along jumpon heklo National Desk Report Karbi Anglong Live Tangte pinyada babirta ki lapansi kang ton poniglo